Abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Den Arong LAMPS pen godown adim along tar pangthek ketarpon. M/S Dengaon Large Size Multi-Purpose Cooperative Society Limited pen chepatir piponsi Chairman Sorot Sing Teron lapen ari asangho atum pen Matijong niphai 19 arni Dongmukak Hori Taro arong adung Krong Phli atovarpi ari along chiri isi sose alongle Den Arong LAMPS godown adim along kethirthe pen tar pangthek kesompon. Den Arong LAMPS Chairman Sarat Sing Teron lapen ari asangho atum pen non ove kimi atum aphan mathaponsi Den Arong LAMPS amen pen kedotang alongle Dongmukak Hori Taro arong adung Krong Phli atovarpi ari along tame tar pangthek sompon tanglo. Bangso kesompon nangkok lake kedamtang 1970 aningkan Den Arong LAMPS nangmandet pen ason ason Den Arong LAMPS atum chiriponlo. Lasonsi longle tame Den Arong LAMPS amen pen kacheraipontang alongle along thangnat angthek kave ajoksi Den Arong LAMPS godown amen pen tar pangthek somponlo. Lapen bangso alongle along boundary wall lapen kulat ahem kethirthip non kacharipon asorkar atum pipon asonte bangso Den Arong LAMPS ansose chingthurpon thupo pusi Den Arong LAMPS a chairman pen pachinipon. Den Arong pen Rajiv Bey nangkelo abirta. Kardom, lalo Den Arong LAMPS pen, pini Den Arong LAMPS chairman pen patirpi ponsi kadokave staff pen vangsi ladak Dongmukak Hori Taro arong adung Krong Phli atovarpi ari along Den Arong a-LAMPS atum amena alongle ladak godown, Den Arong LAMPS a-godown alongle along pini tar pangthek nang-elo, lasi ladak tar pangthek ke-ipon nangkok laso aputhak ilitum Den Arong LAMPS a-chairman pen lamthe arjupon sinang. Aphrangsi neli ahin pen nanglitum social media akorte atum aphan suri suri kardom pajirlo. Jo apini ahoklo mo pen nelitum a-chairman sir ta mene ladak nelitum member atum chairman atum non nelitum pado non BJP sorkar pulo, lasi aphrang phrang pen seta ove kimi atum ladak ke mane bangso LAMPS pu adim alongle chinine det tahai. Seta pini itum BJP asorkar mate nelitum chairman Teron asangho akehai nangkejap pen ajok, nelitum chairman amang keheman pen ajok ladak tar pangthek nangchetarlo, lasi ove kimi atum an tame chini nangpo, ladak ke Den Arong alongle, ladak ke Den Arong kedo adim, laso abang ke ove kimi atum anta chini nangpo. Lapen laso alam aputhak nanglitum social media atum anta pachetak nangpo. Lasi nanglitum aphanta choningri thule thotlo, nelitum chairman sir amang keheman pen kamatha pen pini nelitum tar pangthek nang-elo, lasi nelitum Den Arong LAMPS Society alongle lo dak abang ke. Lasi la-an cholo nelitum kardom. Den Arong a-LAMPS pen ladak Dokmoka a-town angkang arlo Den Arong a-LAMPS a-godown do, 1969 to 70 halaso pen sengdet pen godown tame halaso dhu pensi nangkoraplo. Hadak a-LAMPS keman pen ke dak godown ta dolo alongle abang. Hu keman chengcheng atum kachepaduk atum LAMPS nangji pu isi homage aphan, isi society aphan mate itum la LAMPS chepathirlo, laso atengsi ladak godown ta nangji pusi ladak godown isi thiklo halaso dhu. Si chairman la keman chengcheng atum Khoya Sing Teron, Lindok Teron atum, alanglitum kadokave arleng kesar amen ke halaso dhu chinidun lap ledetlo. Si alanglitum ke chepaduk jo so ke, kepathir kang atengsi nelitum aphan sitame non asorkar, BJP asorkar, Sir EM Lunsing Teron, Ritesh Enghi sir, lapen ke CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, nelitum aphan nangkanghon pen nelitum ta neliphan a-chairman nangpilo, member atum nangpamanlo, BODs nelitum kadokave lahai mathasi kepaman ahut ke sungkrung si non ili arpu che-endun tanglo apotsi laso hu kecheng pen non pen mo akai akai sitame laso kai ateng kethirthipji aphan pusi nelitum mathasi la tar pangtheklo signboard. Nelitum la pini arni abangke arni keme mate nelitum avarsai alongsi EM sir aphan ta chethanlo, signboard mate tar pangthek tar damji pu sir aphan ta chethanlo, mesenlo, tar damvoi pusi sir ta nangpinkhatlo. Laso atengsi nelitum la committee hoi lapen ke la staff kadokave chelangpetsi la tar pangthek mate signboard pini arni dak nangchotarlo. Si mate staff dak nelitum along dochom pu kalilo, kadokave arat sitame dak nangcherap nangchetudun nangpo, la ilitum a-LAMPS mate ilitum a-society kepareng verji aphan ke pusi neli lapen la media korte atum ta laso nangcherapdun thek apot alanglitum aphan ta chorolo lapen kadokave la LAMPS angkang an nangke kaita nelitum aphan nangcherapdundunsi laso atengsi cherap ponver nangji pusi neli kadokave arat aphan ta pachinilo. La dukan la kulat mokha ke nelitum hem kimpi thekthedet lang, amena mena si chukim pensi lapu dobomlo, nelitum ajat ta pathik ponpelang. Si nelitum la itum a-society aphan lo pima, lasi la kekim la kedo kulat kechukim rep atum an sitame alanglitum ta pachoklem nang pachodam nang sitame laso abhiti mate laso alongle anam apot ke kesonbak la society aphan LAMPS aphan panong pinangji pu nelitum pini pu kangpu. Laso aphrang ke nelitum hanghelang ajat ta pinpur pelang. Kithi pen ma ladak? Ini ke, nelitum committee atum matha ke mathalo. Pu avarsai do pulote la kimpiji aphan ta mathalo. Si EM sir aphan ta chiningrilo. Lahai avarsai nangpipon pen rat atum ahubidha mate rat atum kejoike. Ladak ta kenangsai do rat atum la krongthom krongphli atovar ladak pu arong pu arong dak isi akejoi kedo pu lahai pathir piponlo pulote lalo. Alongle chiri ko-an doji ladak? Ini kechengsi ke 1.5 bigha ne 2 bigha lason dobom sitame non abangke ihi pechet ihi pachet la boundary wall kave, so ajoine pen hedi nelitum ta la arpu che-endun pen menmen matha phit tong thekthedetlo. Si la non nelitum lahai aphan pen pensi la tar pangthek kesom inanglo. Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya along pe kar-om keron pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Vophong asar Koilamati along akejoi pen Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya along kecharli a-osomar lapen lothanbang atum aphan akejoi pen pe kar-om keron pon. Bangso ape kar-om keron pon along kachetongdun lake Chokihola Town Committee Chairman Vinson Ronghang, Ward Commissioner Jackson Milik, rong asar Raj Teron lapen contractor Papu Roy. Labangso ape kar-om keron pon lake CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen alangli chor Kache Teronpi atum aphan kachiningri ateng pensi ning keme pen dorplup ape nanglodunlo puta Town Committee Chairman Vinson Ronghang pen than pon. Non amat labangso a-school along kasiksak nei lake osomar atum kangni a-bench, desk lapen kebeji aphan bed henlo puta Town Committee Chairman lapen thanbang atum pen pachini. Lasi la kadokave setame KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang prapjin pen nangrappo pusi ningthe pen tovar cholang pon. Nilip Koilamati Peter Teron pen nangkelo abirta. So much, Dr. Tuliram Ronghang and his wife, Madam Kache Teronpi, for giving this beautiful blanket through Town Committee Chairman, Chokihola, as well as Jackson Milik, Ward Commissioner. Also, we have contractor Papu Roy, and last we have Gaonbura. With their presence, we receive a beautiful blanket for all the students and staff today. Thank you so much for looking into our grievances. Thank you so much, and thank you for taking this great initiative. We hope you will be always with us. Thank you. Okay, madam, can you tell me how many blankets have distributed today? Today? Yeah. Today, most probably, we distributed 170 blankets. Okay. Students, we have 150, as well as we have teaching staff, and non-teaching, we have 20 numbers. Okay, at present, do you have any difficulties facing here? Difficulties like wise, I can say that before, when we were in Chokihola, we faced lots of problem. But after shifting here, it is not like much. Okay. But currently we are facing with this desk and bench problems for our students, as well as some beds are not available. Not available. Since the floor are made with tiles, we are facing lots of difficulties in, you know, this bedding problems and all. That is the only thing right now we face. But Papu Roy sir, he also promised, as well as chairman of Chokihola Town Committee, he promised to provide desk benches as well as bed for all the students. As well as Doctor Tuliram Ronghang sir, he also said that he will provide all the materials what we need for our school as soon as possible. Okay. Thank you. Ala Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya along la blanket student aphan keron ke nanglitum methang akhi pen ma mate CM pen ma mate la apini department pen lo sir? Kechengsi media abitung aphan choro piklo. Pini ladak Kasturba Gandhi, Kasturba Gandhi Balika, laso along nelitum laso blanket nangkeron lake nelitum methang akhi pu kali. Setame pini nelitum sir aphan choningri dam pen lapen sir achor mate Kache Teronpi baideo alangphan nelitum choningri dam pen, jitu ladak a-problem lason do pe kave lason pu nelitum arjulong pensi nelitum dam pensi alanglitum ning keme pensi alangtum student bang ko-an atum mas tame nelitum pachetang pluk a-blanket nanglo, dunsi pini nelitum ron longlo, lason pensi staff aphan nelitum ron pon longlo. Lasi choro nangji alang pini Doctor Sir Tuliram Ronghang alang kanghon ke thepik, pini Karbi Anglong keduk kesung along nahok tame alang ke arjapdun. Lasi alangphan asonsi Arnam sitame hirjume papinang. Lapen nelitum ahin pen sitame alangliphan sitame choro parpiklo, kevangji tangte ason thaksi ladak penang an akesung keduk dolang. Dak bench desk pen chenglok kave dolang. Lahai sitame nelitum sitame paleng saleng latum kedo adim sitame avelang. Kompiklang, lasi nelitum lahai message sitame sar along pale pen nelitum ako choningri damthuji, lason tame kerap thu nangji pu abang nelitum damthuji. A-building ke mepiklo dak, jitu sar nangkepi labangso a-building. Jitu contractor atum ta keklem mepik dak isi, me Assam along pusi nelitum karjulongji isi dak laso building ke kemeneilo pusi isi latum aphan pachini pu. Lasi lason adim along abangke sar sitame ako rapjilang pusi ning thelo, lasi alangtum aphan choro parpiklo lahenlo. Thank you. Sar, ante la blanket ke pakon abang keron dolo? Dak osomar do-an, student dak do-an aphan sitame nelitum inut aphan abat bipin lapen staff aphan abat bipin sepat pilaplo. Pilaplo. All ST Students Association atum pen Anti Drugs Campaign amei kangni pon. Matijong niphai 19, 2025 arni kangsam, porphai 2 apor malom Balijan Kapathu Open Stage along All ST Students Association atum pen Anti Drugs Campaign aputhak cheroktok amei kangni pon. Labangso amei kechari pon Samson Engleng lapen mei kepha alamthe klardak pen kethan pon Lunminlen Donggal lapen alohi sarpo aman pen kachetongdun rat saiklembang Molen Teron chetongdunsi mei along ardi pidun. Labangso Anti Drugs Campaign amei along akehai Molen Teron ahin pen lamthe kejai pon lake drugs kecho henlo akehingno nailo. Drugs kecho atum kanghu kanghi akam keklem dap pen api apo lapen chot kalisi don rap atum aphan anta aman jor-et titi. Lasi drugs kecho pen ke chepahelo thekvek nangji pusi than peredunlo. Karbi akhei atum hako ahut ta kani kecho pen si ongdung arat atum chepavirlo. Longle kachejor kani kechoji aphan puta than pachini. Non ove kimi atum kemesen akengkam si chejordun nangji. Lo kacharli akenangsot lapen kepathu ta kacharlidun akenangsot puta than peredun. Hako ke Mizoram, Manipur lapen Nagaland alongsi drugs kecho alam ke arjulongchot, seta non abang ke Karbi Anglong si jumthuput puta than pachinidun. Drugs kecho ke hingno pu pen chenglok penang an alamthe chethan chimum pedosi mesen pen ingsamjin pen mei pachunpon. Bokajan Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe nangkelo abirta. বনাই কিনে এইটো বস্তুটো আমাক নানাৰ সময়তে এইটো বস্তুহে খাই কিনে কিমান মাটি বাৰীটো এইটো সময়তে আজিৰ পৰা 40 বছৰ, 50 বছৰ আগতে এইটোৰ পৰাহে মাটি বাৰী চেচ হৈছিলে। আমাৰ নিজৰ বস্তিতে খটখটি, তাতে নথম বস্তি, বংগম বস্তি, 16 বিঘা মাটি 50 টকা দামৰ ভাং কাৰণে মাটিটো দি দিছে। আজিৰ পৰা কিমান 1983, 84ৰ কথা। য'তে নেকি মাটিৰ ভেলুও নাজানিব। আজিৰ দিনতো ড্ৰাগছ খোৱা মানুহটো এনেকা, চুৰটো সি কৰিব কৰিব, কাৰোবাৰ ঘৰ সোমাই কিনে বেটেৰী চুৰ কৰিব, চাইকেল চুৰ কৰিব, বাইক চুৰ কৰিব, konama kopi ma kelo. মানে এইটো anti social elements, যোনটো ছ'চাইটিতে যোনটো anti social activities বিলাক হোৱাটো। Nanglitum la sport ahin ma ka join lo nangli osomar aphan. Football, running lahai along padu health ta mesenpo, anke life ta mo mesenpo. La-an lo, kardom. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.